Ndi ranga nga u resha tshivhidzo tsha Murena washu Jesu Kristo. Kha ri mbo ḓi swika phanḓa ha vhone vhaṋe Mwali Mudzimu nga thabelo. Baba Ramaanḓa oṱhe, Musiki wa zwoṱhe, vhana vhaṋe vha tshaka dzoṱhe dza ḽifhasi, phanḓa ha khuluṋoni yavho, Maṅwalo makhethwa khea o adziwa phanḓa hashu, Muya Mukhethwa ro vha lavhelela, vhone mudededzi washu, mufunzi washu, mufunḓedzi washu na muṱalukanyisi wa ipfi ḽa vhone, thoma hashu u swika ri tshi fhedza. Amen. Zwino tshivhidzo ri khou livhuwa nga maanḓa. Luṱa luno ndi lwa 12. He ro dzhena kha luṱa lwa 12 kha nṱha luṱa lwa u thoma ri khou ḓi dededzana ri khou sumbedzana nga u vhona zwori izwi no pfhi muṱa. Ro vhona muṱa wa u ranga ngei Edeni wa baba vho Adamu na mma vho Eva. Zwino ra vhona miṱa miswa ine khou tevhela i tshi ṱoḓa u edza huno ḽa muṱa wa u thoma. Nga u ṱavhanyedza ra ḓo zwi vhona musi baba vha khou ri a ri ite vhathu tshifanyiso tshashu vhane vha nga riṋe vhane vha vhusa dzikhovhe dza lwanzhe. Hangwa zwithu zwinzhi zwezwiḽa hapfi Mudzimu a mbo ḓi fhaṱa muthu ra wana hu tshi pfi u khou fhaṱutshedziwa musi o no itelwa mufumakadzi wawe. Ra ḓo zwi tola zwavhuḓi ri tshi wana uri munna we a itiwa u ranga Mudzimu ngo sokou mu ita a mu ṋekedza musadzi. Ndi uri munna uri u itiwa a ḓivha Mudzimu. Vha ḓo zwi pfa nge kha epistle ya Yohane haningei magumoni hu tshi pfi ndi ṅwalela inwi ni re vhokhotsi ngauri no ḓivha ene wa kale na kale, uri Mudzimu o sika muthu a mu ḓivhisa ene muṋe, a si fhungo ḽiṱuku heḽo. Zwi amba zwori musi muthu o no ḓivhiswa Mudzimu nga ṅwali ene muṋe wazwo nga tsha vhukoma, a mugude uri matsina ṅwali o to itisa hani ende u ṱhonifhisiwa hani kha muthu na ene muṋe wazwo Mudzimu a re tsini tsini ndi nnyi, ndi ene muṋe hoyo Mudzimu o musikaho. Zwino ha vha na dzi ndaela dzo no khou mu ḓela hoyo munna uri dzi mu khwaṱhise kha tshiimo tshe a sikelwa tshone uri a songo ḓo fhambana natsho. Hu tou nga zwino musi baba vha tshi vho ri a si zwavhuḓi muthu a tshi dzula e eṱhe vha tshi vho ita zwi khavhe na mufumakadzi, vha khou zwi vhona ro no fhira kha tshikolo tsho thoma kha ngudo ya u thoma ya uri munna wa u thoma o ḓivhiswa Mudzimu nga ene muṋe wazwo Mudzimu. Zwi amba ndi ene pfunzo ya u thoma ine nangwe a vha na musadzi, nangwe a vha na vhana, nangwe a vha na ndaka, a songo hangwa ngudo ya u thoma. Ngudo ya u thoma ndi ṅwali musiki vhone vhaṋe vhazwo. Tshikolo ndi tsha uri mini? Tshikolo ndi tsha uri ene muṋe wazwo u nga fhasi ha ngudo dza u ḓo guda u fana na havha vho musikaho, nangwe a sa ḓo swika fhedzi mushumo wawe ndi wa u hovhelela miṅwaha yoṱhe ya vhutshilo hawe uri a fane na muṋe wawe. Ro ḓo zwi amba ra ri ndi yone khulunoni khulu heyi i re ṱaḓulu ine ya vha baba musiki vhone vhaṋe vhazwo. Zwino havha munna vho no khou bviswa nga ngomu mudzimuni ndi khulunoni ya vhuvhili ine na yone yo dzumbamesa ngori munna u nga si muṱalukanye wa mu fhedza ni. Yene miṅwaha ye munna ṋewa yone uri a tshile yone a fhano shangoni, miṅwaha i khou fhela heiḽa ri sa thu ḓivha zwa uri munna ndi tshisikwaḓe, munna ndi tshiphiri tshingafhani. Zwino hezwi Mudzimu a tshi vho dovha a tshi vho eḓedza muthu khofhe khulu, hu tshi vho bviswa hoyu muṅwe muthu ane a vha muthu wa vhuvhili, zwino matsina ndi khuluṋoni ya vhuraru ri tshi vho bva kha khuluṋoni ya ṱaḓulu. Zwino hoyu Mudzimu a ita zwa uri munna kha ḓi ḓivhadze kha musadzi, ngauri musadzi u khou tou mangala munna a tshi ri ngoyo a re shambo ḽa shambo ḽanga na ṋama ya ṋama yanga. Zwi amba uri munna u khou ḓi ḓivhadza kha musadzi, zwi amba uri zwino ngudo ya musadzi a si Mudzimu vhone vhaṋe vhazwo, ngudo ya musadzi ene muṋe wazwo ndi u guda munna wawe uri munna wawe u bva ngafhi, munna wawe. Ndi mini tsho ita zwa uri a vhe hone fhano shangoni, nahone o vhela hone mini? Vha khou vhona musadzi a sathu dzhena kha zwiṅwe madambi na zwiṅwe zwitshakatshaka, kha ye tshikoloni tsha u ḓivha hoyu we a bva khae ane a vha munna wawe. Zwino nga u ralo a zwi amba zwori na Mudzimu vha ita zwori munna we a ḓivhe zwori ho musadzi ndi tshibveledzwa tsho no bva khae ene muṋe wazwo. Zwi amba uri tshi funa u londotiwa nga maanḓa mahulu nga ene munna, ngauri musadzi a ḓi ḓivhi ene muṋe wazwo, hu tou vha no ḓi tsireledza a nga si kone, ngori ha ḓi ṱalukanyi, ngori nḓivho ya uri ene ndi mini na uri ndi ngani o bviswa ngomu munnani u ḓo pfa nga munna wawe. Vha khou zwi vhona? Zwi amba zwori munna na musadzi vha tshi sala vha tshi vha muṱa, hu funa u vha hu na dzingudo nnzhi, na zwino vhaṅwali vhanzhi vha ḓo pfa tshipfi take time to know her. Vha khou vhona? Mara vha nga ḓo wana hu na bugu yo no khou pfi take time to know him. Hai, hu pfi munna ye kha dzhie tshifhinga tshilapfhu uri a ḓivhe musadzi. Vha khou vhona? Hu no uri munna ho ngo a khou ḓi ḓivhadza kha musadzi, zwino na musadzi u ḓo mu ḓivhisani khezwo. Zwino havha vhavhili vha tshi yo dzula vhoṱhe, hu funa uri hezwi zwikolo zwoṱhe zwi vhe zwo gudwa zwavhuḓi. Zwi amba uri munna u na vhubveledzisi ha yo fana na musiki Mudzimu vhone vhaṋe vhazwo, musadzi vho a vha na vhubveledzisi ha uri magumoni u funa u vha u swika kho vha munna o fhedzaho. Vhona zwino hedzi ngudo hedzi ndo takala nga maanḓa musi mukhetho vha tshi ri dzumbululela uri zwi songo ḓo fhela nga u kalaha na u kegula. Hezwi musi muvhili wa tshinnani u tshi khou neta, zwipfi zwa vhutuka na vhuṱhanga zwi tshi khou kalaha, vha khou vhona ha vho ya kala na ola nga ngomu, zwi amba zwori munna u ḓo vha zwino o shavha tshikolo vhukati. Ndi ngazwo vho pfa dzi milayo ya mbingano hu tshi khou pfi hoyo mulangai tshine tsha ḓo ri fhambanya ndi lufu, ndi musi muṅwe o bva muvhilini. Vha khou zwi vhona? Ndi ngazwo hezwi zwo pfi ri ḓo netisana, ra ya dzi tsengoni ra wana vhathu vha vhaeletshedzi, ra guma ro ṱalana. Avha vhathu vho dzhena zwithu vha kha ḓi vha magaga mahulwane nga maanḓa. Ndi ngazwo vho vha pfundisa u tshi vha ḓo vhibva vha sina. Zwino khezwo vhana vha khotsi anga, zwi amba uri muṱa ndi munna o gudaho zwa uri u bva Mudzimuni, na uri mushumo wa musi fhano shangoni ndi uri a ḓivhe Mudzimu uri ndi nnyi, ngauri ndi yone ngudo ine ene muṋe munna a khoyo vha yone, a kho vha khayo. Zwino musadzi vho to ralovho zwezwi o bveledzwa a tshi bva munnani, tshikolo tshihulu ndi tsha uri a ḓivhe munna wawe hoyu we ene a bva khae, a ḓivhe na mushumo wa uri o bviselwa mini hafho nga ngomu munnani. Zwo khou zwi vhona havha vhathu zwino vhuvhili havho ro zwi vhona hangei hu tshi khou pfi hoyo mutukana u khou laiwa uri tshine tsha ḓo ita zwori hu vhula vhukhethwa ha muya wawe vhu dzule zwavhuḓi ndi musi a tshi khou londota zwe ipfi ḽa Mudzimu ḽa amba. Vha ḓivha ri khou zwi vhona kha Phisalema hezwo 119 verse 9, na mutuka a nga tonda nga ṋayo dzawe, matsina u tonda ṋayo hedzi a khou itela vhunna vhune a kha ḓi yo dzhena khaho. Vho zwi vhona? Zwezwi ri khou ḓi muṱhannga ha u tou muṱhannga tha vhukuma kuma, matsina ri khou vhona muṱhannga tha vhukuma kuma ro sedza kha muvhili na kha mihumbulo yawe na kha zwithu zwawe zwori hai, a ri muwani mahalwani, a ri muwani a khou ita dzinndwa na vhathu, a ri muwani a khou ita pinze na vhasadzi. Matsina u khou londota muya lune lwa vha lwone lupfumo lwa muthu. Zwino zwa ralo hafho na kha musidzana vho ro zwi pfa vho Rebeka u tshi khou pfi vha vhandele ya musidzana vha tshi ḓivha munna. Matsina vhudele ho wa uri vha dzule vhe khomba, hei ndi pfunzo khulwane nga maanḓa ino khou amba tshiphiri tsha muya wa havha musidzana wa Mesopotamia, uri zwezwi vhe khomba vha khou ḓilugisela vhusadzi vhane vha khou yo dzhena khaho, vhune ha vha ngudo khulwane nga maanḓa ya miṅwaha i sa fani na ye ya vhutuka na vhukomba. Vhona tshikolo tsha munna na musadzi a tshi fani hafha hoṱhe ra fhira hone kha thungamamu, thungathukha, phalaphathwa, vha khou vhona khomba he muṱhannga. Hafha musi muṱa u tshi khou thoma wa munna na musadzi, hu khou thoma tshithu zwino khou pfi a zwi khauliwi. Tshithu tshine tsha ḓo kona u zwi khaula ndi musi muvhili wa muṅwe wo fa, ngori ṱali vhone vhaṋe vha zwo sa mimuele nga ngomu ngei. Lufu lwo dzivhelwa sa izwi vha vhathu vho tendaho kha mudzamuluwa Murena Jesu Kristu wa Nazareta. Ndi yone phamba ya mbingano, muṱhannga na khomba, munna na musadzi vha funaho vhathu vho tendaho kha Murena Yesu Kristu, vhathu vho hangwelwaho zwivhi zwavho, vhathu vho bulaho vha laṱa, vhathu vho tendaho Muya Mukhethwa vha tshi dzhena nga ngomu havho. Zwi amba uri mbingano heyi a i nga ḓo tou pfhi ndi ya vhavhili lini, ngauri kha uyu munna hu na muḓinḓa wa Mudzimu, hu na muya wa Mudzimu nga ngomu. Kha uyu musadzi hu na muḓinḓa wa Mudzimu, hu na muya wa Mudzimu nga ngomu, Muya Mukhethwa. Vha khou zwi vhona? Zwino hezwi zwitshakatshaka zwi no khou ḓela mivhili yavho na muṱa wavho hoyu, vhone vha khou ṱanganedza zwithu zwi no khou ḓa u thithisa nga kha mivhili, nga kha muthu wa nnḓa o no pfhi u a ṱahala. Maṱo a mbo ḓi swinga a u ḓivha hoyu muthu, muya hoyu wa nga ngomu. Ro zwi amba kha luṱa lwo fhelaho ra ri hangei kha Vhakorinta ya vhuvhili chapter 4 hu pfi a ri londi zwi vhonwaho, ngauri zwi vhonwa ndi zwa tshifhinganyana. Vha khou zwi vhona? Hone zwi sa vhonwi ndi zwa lini na lini. Ndi hafho hune musi muṱhannga na khomba, munna na musadzi vha tshi fhaṱutshedzwa, hezwi vha tshi khou dzhena muṱani, vha fanela u vha vho sedzani ngei phanḓa ngei, uri habe ro dzhena kha zwithu zwine a zwi khaukanyiwi, a hu tendeliwi muthu wa mbeu iṅwe na iṅwe a ḓa a khakhisa hetshi tshipiḓa tshi no khou pfhi muṱa wa Mudzimu, muṱa wa ṅwali, muṱa wa Yehova. Zwino ndi ngazwo vha ḓo pfha zwiḽa zwe ra zwi vhala kha Phisalema 1 hu tshi khou pfhi zwino ro vhona mutukana o ḓifara zwavhuḓi hafhaḽa houḽa mutuka, zwino o no vha munna. Ri vhone heneiḽa milayo ye a tshimbila ngayo musi ya muṱhannga, hafho ho pfhi wa mashudu ndi yo munna a sa tshimbili o lewa nga vhavhi. Ra pfha hu tshi khou ambiwa u thetshelesa mulayo wa Yehova, u elwa masiari na vhusiku. Vha khou vhona ndi masiari oṱhe haya, u khou amba, u khou fara dzinyendo, zwe Yehova a laya ho ngo zwi hangwa na luthihi. Ndi ngazwo ha koni u fara iṅwe nḓila yo pambuwaho kha he ya uri ene u bva Mudzimuni. Zwi amba uri na musadzi vho to raloho, vha khou vhona uyo tshimbila-vho nga ndaelo dzoṱhe dze ra vhona vhafumakadzi vha kale vha khou tshimbila khadzo, vhe vha fhaṱa miṱa yo khwaṱhaho. Zwino ra ḓo pfa u tshi pfi u ḓo nga muri wo simuwa milungani ya maḓi, u aṋwaho mitshelo nga tshifhinga tsha hone. Mitshelo heiḽa ye ra pfa i khou ambiwa kha Vhagatela hu tshi khou pfi zwino zwi aṋwiwa nga muya, ndi lufuno, dakalo, mulalo, vhulenda. Ndi zwone zwine munna musi e muṱani a na musadzi wawe a funa u vha o aṋwa zwone, ende ha pfi mitshelo heyi a i kuvhi, vhana a vha kuvhi, havha vho aṋwiwaho a vha fheli, mitshelo ya hone i dzula i hone. Vha ḓo zwi vhala na hangei kha Johana 15. Ha pfi arali mitshelo yaṋu i tshi dzula i hone, ni ḓo humbela zwine na funa, khotsi vha ni ṋekedza. Vha khou zwona ndi mitshelo yaṋuho nga havha munna, ndi yone i lalamisaho muṱa, ende vha thetshelesa mitshelo ya hone hu mbo ḓi pfi lufuno, dakalo, mulalo, vhuthu, vhulenda, u konḓelela, u sa fhela mbilu. Vha khou vhona heyi mitshelo heyi i hone kha uyu wa munna, heyi mitshelo heyi i hone kha uyu wa musadzi. Zwino mitshelo heyi yo vha farakanya, ita uri vha vhe na tshinwi tshithihi, vha vhe na goal nthihi ine vha ya khayo. Ndi ya uri munna ha nga hangwi zwa uri ngudo dzawe ndi dza uri a swikelele kha khuluṋoni ya muṋe wawe ya Jehova Musiki Ramaanḓa oṱhe. Na musadzi vho o to fombe mani vhone u khou lusa uri ngavhe nṋe ndi tshi nga munna ndi nge havha muṋe wanga. Vha khou vhona ndi uri kha kuhumbulele, kha kudzhiele kwa dzitsheo na zwoṱhe. Zwino ndi wone muṱa une tshivhidzo a si wone hune wa ḓo wana u na mavhevhe a dzi ndayo o ya ma social worker, ende vha khou lewa nga muthu ane musadzi wa hone hana munna, munna wa hone hana musadzi, mara uri u khou ṱoḓa u lea munna na musadzi uri vha dzule zwavhuḓi. Vha khou zwi vhona? Matsina muṱa wone hone u tshimbilisa nga nḓila ye ra pfa i tshi khou ambiwa, a tshi khou ambiswa zwone hafha. Na zwino vha thetshelesa hanefha kha mirero ndima ya vhuṱanu ndimana ṱhukhu ya 15. Ndo to u doba nga nṱha hafha. Inwa maḓi a tshisima tshau, hu khou lewa wa munna, a u khou pfi zwisimani. Inwa maḓi a tshisima tshau ane a ela a tshi bva kha thavhela yau. Vha khou pfa zwe zwithu Jehova ndi uri vha khou to laya hu tshi nga sa muthu vho ruḓa na maṱo. Ha pfi na zwisima zwau zwi seluwa ngei nnḓa, milembwana yau i ngei mililani kani. Kha vha ḓo pfa ndi mutuka hoyo no khou vhudzwa mafhungo hayo. U dzula o lavhelelana na onoyo musadzi we a mu dzhia ane a dzula nae. Ha pfi i hone i re yau u woṱhe, i si na muṋe muṅwe e si iwe. Ndi hei thavhela. Ha pfi tshisima tshau nga tshi fhaṱutshedzwe. Kha vha ḓo pfa musadzi wavho kha fhaṱutshedziwe, ngauri vhone munna vho itani, vho fhaṱutshedziwa vha pfa Jehova. Ha pfi ane a nga ntsana u tamisa na ngumi u naka, lunako lwawe nga lu takadze misi yoṱhe, u ḓiphiṋe nga lufuno lwawe. Ṅwananga, u nga takalela hani uyo a si wau? U nga ḓiphiṋa hani nga u kuvhatedza khana ya u sili? Ri tshi ya phanḓa. Ha pfi ngauri dzoṱhe dzi nḓila dza munna maṱo a Yehova a dzi vhona dzi khagala, u sedza hoṱhe hune wa ya. Zwino kha vha ḓo pfa munna ndi tshithu, munna ndi muthu o sedziwaho nga maṱo a Jehova uri u ḓo tshimbidza zwithu nga nḓila na. Na zwino nga luvhilo hanefha ri khou vhala kha ri mbo ḓi gidimela kha Psalm 31. Vha ḓivha musi hafha kha wane hu tshi khou pfi mirero ya Lemuele khosi ya Masa ye a funzwa nga mme awe. Huri ni ṅwananga, huri ni ṅwana wa mbebo yanga, huri ni iwe ṅwana wa miano yanga. Vhudele hau u songo vhulaṱa nga vhasadzi. Ndi ri khoma henefho. Vha zwi pfa zwi amba uri vhunzhi ha vhanna havha nangwe vho lingedzanyana vha zwezwi vha vhaswa u tou bva Sunday school tshipfi vhaswa, vha ḓo wana vha khou zama nga maanḓa vhaṱhannga u fara dzinyelelwa na dzindima na mini, mara nḓila ya Mudzimu vha khou laṱiswa nga vhasadzi. Vhasadzi vha mbo ḓi ṱavhanya vha ganya zwikete vha itani, muṱhannga mbo ḓi posa maṱo milenzheni ya musidzana hafhaḽa. Na zwino vha ḓo pfa mukalavho Yobo vha tshi ri ndo vhofha mulanga na maṱo anga nde thi nga lavhelesi musidzana. Vha khou vhona zwi amba uri vho Yobo vha kha ḓi vha muṱhannga vho ri khomba thi nga i zwondololi ngori i ḓo ndaṱisa vhugala hanga ni vhudele hanga. Vha khou pfa vhudele hau u songo vhulaṱa nga vhasadzi. Hu khou amba muthu wa musadzi hafho, u songo laṱa nḓila yau wa fara ya vhenevho vha tshinyaho mahosi. Ri tshi ya phanḓa vha ḓo pfa tshipfi a zwo ngo fanela khosi Lemuele, a zwo ngo fanela khosi i tshi nwa mahalwa, vhahulwane vha songo tama zwivhila. Kha vha pfe zwi amba uri zwithu zwine zwa tshinya munna na nḓila yawe na mbingano yawe ndi vhasadzi vha sa fheli avha, naho u ṱwa vha khou nwa mahalwa o fhambananaho zwi tshinya ṱhalukanyo. A vha nga ḓivhi zwa uri ndi ngani vhone Mudzimu o vha ita uri vha vhe muthu wa munna. Vha khou vhona ndi ngazwo a vha koni u londa musadzi. A vha ḓivhi zwa uri musadzi ndi khuluṋoni ya u fhedzisela ine Jehova o ḓiimisela uri o bvisa maḓembe na zwimangadzo nga kha musadzi. Ngauri musadzi ndi mini? Ndi khuluṋoni ya u fhedzisela ine ya vha tshivhidzo tsha Kristo kha ḽifhasi. Ndi ngazwo o itiwa u fhedzisela ni hangeno. Khuluṋoni ya Jehova ndi munna o ḓaho fhano shangoni. Zwino khuluṋoni ya vhuraru ndi musadzi o bveledzwa nga ngomu munnani, o no khou sumbedza tshivhidzo tsha Yesu Kristo tsho rengululwaho, tsho bviswaho mashikani, tsho imaho tsha vha muvhuso wa Mudzimu. Mudzimu ri sa mu vhoni na luthihi fhano shangoni, ra vhona maanḓa a Mudzimu na vhuṱali ha Mudzimu nga kha musadzi, zwi amba uri nga kha tshivhidzo. Ni pfhe ya vhana vha khotsi yanga. Verse 10 hapfi musadzi vhukuma u ḓo vhonwa nga nnyi? Ene a re lupfumo lu fhiraho ndalama, mbilu ya munna wawe i nga dzula yo mu fhulufhedza, ngauri ha nga shayi bindu. Zwine a ita munna wawe a si zwivhi, ndi zwi vhuya misi yoṱhe ya vhutshilo hawe. Vha khou mpfa musadzi, so kha ri mbo ḓi ya naye hafha ri tshi fhedza naye. Ha pfi Vha muṱani wawe a vho fhi phepho ngauri vho ambara dza vhududo. Verse 23 munna wawe u ḓihwa dzikhoroni, u dzula na vhahulwane vha shango, u runga zwiambaro a vhambadza, u luka masila a ṋea vhavhambadzi. Ndi khou ṱoḓa ndima kheyi 28 vhana vhawe vha ima vha ri u nwa mashudu, ala mashudu a phisalema 1 kheya zwino. Wa mashudu ndi uyo munna a sa tshimbile o lewa nga vhavhi, musadzi khoyo na ene vhana vha ri vhone mmawe vha na mashudu. Ndi mashudu a mini? Ndi mashudu o vha musadzi hoyo ane a londa munna wawe. Vhona, ndi uri vhana vha khou vhona vhulondo ha mme avho vha tshi londola khotsi avho. Zwino kha vha ḓo vhona riṋe miṱani yashu vhana vhashu vhana vha ḓivha mufarekano wa mme avho, vhana vha ḓivha mufarekano wa khotsi avho. Ndi uri vhana vho dzula vhe na mbudziso i si na phinduloni, mara havha vhana hupfi vha ima vha zondola vha sedza mme avho vha ri vha na mashudu mmawe vhone. Kha vha ḓo pfa zwino. Vhana vhawe vha ima vha ri u na mashudu, na munna wawe u ima a mu khoḓa a ri hu na vhanzhi vhasadzi vhukuma, hone iwe u vha fhira vhoṱhe. Kha vha ḓo pfa. Ndi hezwo zwe nda ri khuluṋoni ya musadzi u isiwa nga munna wawe. Zwino munna u khou tou khoḓa musadzi mani vhone, a si hezwi zwine vhone musadzi wawe vha mu ita dzaṱwa, vha mu ita gabulelo, vha mu ita dzhamburuselani. Ndi uri vha ya miṱani ya vhathu vha tshi nga vha sa vholowa miḓini ya vhathu, mara havha munna vha khou tou ima vhone a vha ambi na makhwapheni, vha amba na musadzi wavho vha ri hai ini miya vhananga, he hu na vhasadzi vhukuma vho ḓala, mara ini ni fhira vhoṱhe manini. Ende vhana vhone na vhone vha na luimbo vha ri mmawe vhone vha na mashudu. Zwino ndi wone muṱa hoyo a huna ṱhalano, a huna mavhengani, a huna u vhilimedzana, a huna u rwana, a huna dzikorovhela. Ndi muṱa wo imaho uri u bveledze vhugala ha Mudzimu. Vhurena ha Mudzimu vhu ḓo vhonala kha muṱa hoyu, ngauri arali uyu munna a tshi khou aṋwa mitshelo iyi ya re bulela ri makukumbula o dzula o aṋwa, na uḽa musadzi vho o aṋwa mitshelo iḽa, vhana khezwo na vhana vha tsha kona u konḓelela. Vhana vho amba vha ri hai mma vha na mashudu, na khotsi vhone ni ri ha ini ngoho vhasadzi vha vhukuma nṋe ndi a vha ḓivha, ha mara ini ndo wana ni tshi fhira vhoṱhe. Zwino kha vha mbudze i kakara na pinzhe ine ra i khou i vhona kha miṱa ine ra vha khayo zwino, matsina a si yo ṱahaho hafha lini. Murena vha ri farise, ri khou fhedzisela nga Vhaefesa ndima ya 4 ndima na ṱhukhu ya 13. Ndi uri roṱhe ri vhuye ri ṱangane huthihi, ri vhe vhathihi u tendani na kha u ḓivha Murwa wa Mudzimu, ri swike kha u vha munna o fhedzaho, ri swike vhuhulwaneni ha muelo wo ḓalaho wa Kristo. Kha vha ḓo pfa zwi amba zwa uri havha munna vha khou aluwa hanefho muṱani wa vhe na musadzi wavho, hu na muelo wo vhewaho uri vha khou funa uri vha swike khawo, na musadzi wa u ḓivha uyu muelo. Vhoṱhe vho livha fhethu huthihi, vho fokhasa fhethu huthihi, munna na musadzi. Zwi amba uri muṅwe a tshi vhona nga muṅwe khou salela nyana u a dzingisa houḽa muṅwe, muṅwe a tshi vhona nga khou salela u dzingisa houḽa muṅwe. Vha khou vhona vhana zwino ngori a vha lu swika kha u vha munna na musadzi. Hei zwino khou itea hafha muṱani zwi vho sumbedza na vha vhana zwori na vhone vha kha ḓo vha na miṱa, vha funa u vha na miṱa yo tou itisa haniho, ngauri tsumbo vha khou i vhona hafha hayani. Ndi ngazwo ri khou ri mafhungo haya a muṱa, miṱa miswa vhana vha khotsi anga, ri tshimbila nga nḓila yeneyi uri Mudzimu vha ri fhaṱutshedze. Ho luga, kha vha ri ndi fhedzise nga yeneyi ya mirero verse 30. Kana ndi vhone vhaḽa munna vho no khou amba ri tsha ḓivha, mara musadzi wa mangadza, lunako lu a fhura na vhudele vhu a fhela. Hu na muthu wa musadzi ane nga funza pfunzo yo raliho, zwi nga ambiwa nga muthu wa munna a khou gwara vhasadzi vho munetisa, mara ndi musadzi havho vho no khou amba vha tshi khou funza ṅwana wavho wa khosi uri u naka hovhu ha vhasadzi vhu sa fheli. Vhaṅwe vho tou senga mavhudzi, vhaṅwe ndi dzi yellow bone, vhaṅwe dzi black bone. Vhaṅwe maṱo ndi matshena tshena, vhaṅwe milomo yo pendiwa, mara vha musadzi uri u naka honoho hu a fhura. Hu na vhanna vhanzhi vho dzhenaho zwiotoni ngo vhona kuḓinakisele kwa vhasadzi. Vhaṅwe a vho ngo tou ḓinakisa ni, vho tou naka vhone vhaṋe. Ndi na musi a sathu ṱamba ni, vha nga ri o no ṱamba. Vha khou zwi vhona? Ndi ngazwo musadzi wone a ḓi tou bva muṱani a tshiya mavhengeleni, vha nga si swike Ṱhohoyanḓou vhaṅwe vhanna vha songo amba navho. Mara vha musadzi vha ri lunako lu ya fhura, vha ri na vhudele vhu a fhela. Anga wa musadzi a ofhaho Jehova nga a khoḓwe. Ndi hafho ndo khou ri ṋamusi kha ri dovhe ri gume nga ḽeneḽi uri arali munna e a ofhaho Yehova a tshi tshimbila a tshi pfa Yehova tshifhinga tshoṱhe, a tshi ḓivha zwori na muṱa hoyo o kumedzwa nga Yehova. Arali na musadzi wa hone na ene vho a tshi ḓivha zwori habe uyu muḓi vhaṋe vha muḓi ndi Jehova, ndi muḓi wa ṅwali hoyu, ndi tshikolo tshihulu tshine ra khou guda khulunoni dzi sa vhoniwi nga vhathu fhano shangoni. Ri kha tshiphiri tshihulu tsha Ramakole, hune na vhana vhaṱukuṱuku vhone vha dzi tshetshe vha vhuya vha ima vha ri ha mma, vhone vha na mashudu ngoho. Mara arali avha musadzi vha khou tambudza khotsi yavho, vha zwi kumbula ri ya vho makhadzi, ri ya kha makhotsi munene. Arali zwino avha khotsi vha khou tambudza mme yavho, vha ḓo vhona nṋe ri ḓo lingera nga ri sa vharwa, mara vhana vho valwa milomo vha khou amba mashudu a mme yavho, ende ngeno mme vho vha khou vhona mashudu a khotsi a vhana. Zwino muṱa Mudzimu o u vhea u nga nḓila heyi, fhedzi ri songo ofha vhana vha khotsi anga. Diabolo a mbo ḓi u shanda wa vhuvhe hezwi zwine ra khou vhona miṱa vhana vhanga u tou malana miṅwedzi miraru ḽaini ya madzhisiṱaraṱa, u tou malana ṅwaha muthihi munna u na mufarekana, vha khou vhona, u tou malana miṅwaha miraru musadzi u na mufarekano, ṅwana wa tanzhe ndi wa hanefha hayani, na wa vhuvhili, wa vhuraru ndi wa muṅwe muthu wa nnḓa. Matsina avha vhathu vho dzhena kha zwithu zwine vha si zwi ḓivhe. So zwi a ṱoḓa uri ri dzule fhasi vhana vha khotsi anga, ri vule maṅwalo sa zwe zwe ra zwi ita hafha ṋamusi, ri a vhale ri tou a dodombedza, ri tshi a nonovhedza. U bva afho ri gwadame ri rabele, ri ḓi sole he ri sa tshimbilise zwone. Ha tshifhinga ri natsho Mudzimu ha hanini, arali tshi ri a thoma nga uswa popo vha ri tendela, vha ri hangwela, vha ri ṱanzwa, ri a ra thoma muṱa muswa muswa une muya wa Mudzimu vha vha ṱhanzi yawo, vha dzula vha tshi ri eletshedza zwori ni songo tshutshudzwa nga zwipfi zwa muvhili, ni songo tshutshudzwa nga lunako lwa lukanda, ni songo tshutshudzwa nga maanḓa a dzi tsinga dza tshinna na tsinga dza tshisadzini. Vheiwe fhulufhelani Jehova, ngauri hu fha muḓinḓa wa Mudzimu vhe vhukati ha vheiwe, muya mukhethwa, muya wa Kristo, muya wa mafhungo ngoho. Ndi vhone mulanga muṱa u vhuyo swika muṅwe a tshi takuwa muvhilini nga u neta ha muvhili. Phanḓa hangei ri kha ḓi wana malamba a uri ro shumisa zwone naa. Kha ri swike phanḓa ha khosi nga thabelo. Baba Ramakole Ramaanḓa oṱhe, ro pfa mafhungo mahulu hedzi khulunoni vhuraru hadzo ndi tshiphiri tshihulu muṋe wanga. Nṋe ro sokou kanganyedzea ra tama dzikhonani vhe na vhasadzi, tama dzikhonani vhe na vhana vhavho, baba huṅwe ra takadzwa nga luṱanga lwa vhatuka na mbonalo dza dzikhomba, ra vhuya ra dzhena khadi nga lutsiluni. Ṋamusi baba ri vho ḓisola uri muṱa a si tshithu tshavhuḓi, mathina zwo bva kha madzhenele na mvumbo ya ra dzhena ri yone. Baba kha vha ri fhaṱutshedze, vha ri eletshedze zwavhuḓi, baba vha ri fhembeledze, ri ye ro tshimbidza zwithu zwavho zwavhuḓi. Tsela mutshidzi washu Yesu Kristo wa Nazareta, amen.